Lewe oczka to klucz do sukcesu robienia na drutach, dzięki którym będziecie mogli tworzyć przeróżne faktury w swoich cianinach. Mam na imię Marta i na swoim kanale Marta Lia Nic w serii Druty bez spiny pokazuję, jak krok po kroku nauczyć się robić na drutach. W dzisiejszej części nauczymy się robić lewe oczka. Zapraszam Was serdecznie. Tutaj mamy próbkę zrobioną w pierwszej części druty bez spiny. Są to same prawe oczka. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak ta próbka powstała, to zapraszam Was do tej części, jak robić na drutach. Link macie dostępny w opisie. Natomiast w tej części zajmiemy się robieniem oczek lewych. I teraz tak. Oczka lewe są jakby odbiciem lustrzanym tych oczek prawych. Tutaj będziemy troszeczkę inaczej pracować, bo będziemy pracować na tej stronie tutaj przedniej. Przy poprzednich oczkach, jak robiliśmy, przepraszam, oczka prawe, wbijaliśmy się drutem tutaj od spodu w to oczko i tworzyliśmy taki jakby X. I ta włóczka była z tyłu, przeplataliśmy w ten sposób. Natomiast teraz, jak będziemy pracować oczkami lewymi, będziemy pracować jakby odwrotnie do tego, co robiliśmy, czyli będziemy się wbijać od tyłu tutaj w to oczko. Ważne jest, żeby pamiętać, że teraz ta nitka musi być z przodu. Jak robimy oczka lewe? Zobaczcie, wbijamy się tutaj od góry w to oczko. Też powstaje nam X, ale on jest teraz z tym drutem z przodu. Możemy sobie ten drut teraz tutaj też ręką przytrzymać i cała filozofia, jeżeli chodzi o powstawanie oczka lewego, to jest to, że my musimy jakby dookoła tego druta teraz zapleść tę nitkę i przeciągnąć tę nitkę przez to oczko do góry i zdejmujemy z druta. I to jest właśnie Wasze pierwsze lewe oczko. Jeszcze raz, zobaczcie. Wbijamy się drutem od góry, tutaj, w to oczko, w ten sposób. Znowu powstaje nam X. Przytrzymujemy sobie drut. Ta nitka, pamiętajcie, żeby ona była z przodu. Zaplatamy dookoła tego druta, czyli też jakby wkładamy pomiędzy te dwa druty. Troszeczkę naciągamy i przekładamy tę nitkę przez to oczko, wyciągamy ją i całość zdejmujemy z druta. Zrobimy tak sobie cały jeden rząd, żebyście mogli się dokładnie temu przyjrzeć. Zobaczcie, jeszcze raz wkładamy drut, nitkę przekładamy wokół tego druta, naciągamy ją i przekładamy przez to oczko i całość zdejmujemy. Jeszcze raz drut w to oczko, przekładamy na ten drut niteczkę, lekko zaciągamy i wyciągamy tę nitkę przez to oczko i zdejmujemy całość. Przyznam Wam się szczerze, że jeżeli chodzi o lewe oczka, te lewe oczka są dla mnie znacznie wolniejsze. Prawe robi mi się o wiele, wiele szybciej niż te lewe oczka. Dlatego tutaj też uważam, że te oczka lewe są jednak troszeczkę trudniejsze niż robienie tych prawych oczek, ale nie są one oczywiście nie do wykonania. Za to znajomość tych oczek lewych pomoże nam i ułatwi nam
tworzenie jakiegokolwiek wzoru, jaki byśmy chcieli. Oczka prawe i oczka lewe to jest właściwie wszystko, co powinniśmy wiedzieć, jeżeli chodzi o robienie na drutach. Potem dochodzą już ewentualne inne czynności, jakie możemy wykonywać razem z tymi oczkami, ale znajomość oczek lewych i znajomość oczek prawych daje nam szeroki wachlarz możliwości, jeżeli chodzi o robienie na drutach. I jeżeli chodzi o trzymanie włóczki, trzymanie drutów, jest też wiele możliwości. Każdy z Was może znaleźć swój jakiś właściwy, wygodny dla niego sposób. Nie musicie robić tego w taki sposób, jak ja tutaj akurat teraz prezentuję. Znajdźcie dla siebie wygodną formę i jej używajcie. Dla mnie teraz tylko jest ważne, żebyście wiedzieli po prostu, jak w ogóle ta nitka układa się na drucie, jak robimy te oczka lewe. Jaka jest w ogóle konstrukcja tego lewego oczka. O, spadło mi z druta. Mamy już ostatnie oczko. Zaraz się zatrzymamy. Dobrze, odwróćmy sobie naszą robótkę i teraz tak. Przyjrzyjcie się teraz, zobaczcie, że tutaj powstała nam jakby taka oddzielna linia. To jest taki jakby oddzielny rząd. Tu powstał nam rząd, tak zwany ściegiem pończoszniczym, który robimy, kiedy używamy naprzemiennie tych dwóch oczek, czyli najpierw prawe, potem lewe, potem znowu prawe i znowu lewe. To powstanie nam taki osobny ścieg pończoszniczy. Jeżeli chodzi o ten ścieg, to pokażę to w osobnym filmiku w serii Druty bez spiny, jak połączyć te lewe i prawe oczka ze sobą. Natomiast teraz, jeżeli jesteśmy cały czas przy lewych oczkach, zróbmy mimo wszystko kolejny rząd lewych oczek. Jeszcze raz przypominam, włóczka tutaj musi być z przodu. Bierzemy prawy drut, wbijamy się w to oczko, przekładamy włóczkę dookoła tego druta i wyjmujemy ten kawałek włóczki przez to oczko i całość zdejmujemy z druta. Jeszcze raz, zobaczcie, przekładamy, troszeczkę tutaj możecie sobie naciągnąć i przekładamy tę nitkę przez to oczko. Wkładamy drut, przekładamy tutaj dookoła tego druta tę nitkę i teraz ją wyciągamy do góry przez to oczko. Zrobię Wam tutaj kilka takich rzędów i spotkamy się za chwilkę, żeby porównać, jak wyglądają te dwa oczka, i prawe, i lewe. Tutaj mamy już zrobione kilka rzędów z samymi oczkami lewymi i teraz możemy sobie porównać. Zobaczcie, tu były robione tylko i wyłącznie oczka prawe i one są jakby tak ze sobą ściśnięte, są bardziej zbite. Natomiast tutaj mamy oczka lewe i zobaczcie, te oczka lewe mają pomiędzy sobą takie jakby
przestrzenie. To jest jakby taki początek już nowego ściegu, jaki tutaj nam się narzucał, czyli ten tak zwany najbardziej tradycyjny ścieg pączoszniczy. Ale my, że robiliśmy tutaj same lewe oczka, też zobaczcie, są brzuszki, tylko ta dzianina już jest bardziej taka luźniejsza. I też jak widzicie tutaj również od razu nam się troszeczkę to poszerza, ponieważ te oczka inaczej się również układają. Ten ścieg, jeżeli byśmy same lewe oczka robili, jest bardziej jakby taki puszysty w stosunku do samych prawych oczek i daje nam troszeczkę większą już tę dzianinkę. Więc tak to się prezentuje. Zobaczcie. Lewe oczka, same prawe oczka. Jeżeli chcecie więcej takich podstaw związanych z robieniem na drutach, zapraszam Was do mojej serii Druty bez spiny, gdzie będziecie mogli się dowiedzieć, jak w ogóle zamykać te oczka, jak robić różne ściegi. Czyli zapraszam Was na inne nagrania, które dla Was przygotowałam na moim kanale Marta Lianic. A tutaj przede wszystkim, jeżeli chodzi o podstawę robienia na drutach, to do serii Druty bez spiny. Zapraszam Was serdecznie.